بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بأفولولا على طولا بكيسر النيمو دان لا لكيلا ريامو بنيار محمد أني محمد لدين بياني مالو أنين على تيرني مالو من نتدين دين جدو بامباندين ولا لبدو ونين على تاقولا وكولا بعدين ولم بالي كنتنا نانين dina programme oton kamin ke loko lokun kono bidun kerkerro min biye wolomu kallungo bunya anin kallungo warandi lungo mi ya lonko ya wuli fenule molle bunya kan molu minne ya lonko alali warandi ay bunya woto alla bunya mo ni kerkerro ke ayellunna wolungo nyanta kala lumbu nyare neti moli nyakoto nyentili fulo e komala duniya mu me bebe kontani rinka lunki di mandilungo min ikafaye ko duniya musolu la lungo ka musolu la lungo bunya de wolo muka bunya molu bunya kamusul lalungu warandi wolo muka waramul warandi kamusul lalungu kidimandi wolo muka kidimamul lalungu ka kidimandi momi ya lonko niya tare warandi ro ke fenna alay min warandi yebu nyaro ke fenna alay min bunya yikikaro ke fenna alay min kika ila wobaro amubara dunya rimbalati ala nya koto katu ala bunya mo yewole bunya ala kika fengo yewole kika woto ibe baraji bale sotola ninjo nyima ba kabu imari bala musolla lungo de lunno mi alon duniya mu me be nyanta jibe la ninji be nyalla mimu jibe nya hormarin bati sako dina tiyolu sako muslimolu muso man satallaya ke fenneti ala dafeŋolu kono mi ye lon ko dafeŋ buñarin balum dafeŋ horomarin balumu anata ala adama diŋolu kabirin adama kana akabo kabirin adama diŋolu to adama din fololu kana fombe bimin kono aye mume beta aye karafa musole la kili wo kilin alala dafeŋolu kono molla karola na manken bemba adama letiya be nata nin musol la karola woto niyatar adama diŋo ye buña soto ñin duniya kono buñati je min warata annabiyon mayanin kilariyamoyati wo annabiyon mol ni wo kilariyamolu musol le ke wulu musolle kayelo bon ikunto musolle ke susundi musolle ke topoto hanfo yekeno molo ringoti ala sine kere kere ka annabiyo mayadila anin kilare ya moyadila man sakelu lonna balu waliyolu imume be itambita nin yim musolle la karola woto nimmi ye wuñaje fambula lonko wulu baale tarila non nimmi ye hormo je famala lonko wulu baale tarila non wala yatinna kila ñima la wato sallallahu alayhi wa alihi monene nata kan aya ñinin ka wulu la fulolu banim faale bi lorin banim faale tutaye wolbe je a ñanta ñiñala jamale foloye katambi dola aba folo ba walla fa balu dumbirin duniya wulita kana fombe bimin kone be mu musolati kila ñima ko ke ñiye ko ñiña ibaye ke ko kila ko kola jama akay ko iba ke kay wo kola jama akay ko iba ke yañinin ka nanin jam wato minna akay ko ifa wala kotom ñinti woto ni nata nin dalasi keme kilim be bulu ibani fa be sirin
dalasi tan worowlo di ibala e dalasi tan sabo di ifala. Woto kila ya itandinnal ko ngululalude bala karo wole sembo warata dingolu kambu nyaro la kuoto katambi fala karola fane ni manyanka doya barde maro la karola minyan takade ma bake wolo mu bati keme o keme tan woro la ni lulo nyanta di la balla woto muwanni lulo se di fala amanke fala doyati bari bala buña nin ala horomo min man satalla ya kerekere ay wala moti woya tinna woto musol lalungu ka kidimandi hakili malumu mebe kaje ko kulo min nyanta ka kele niya tarabi molu ya je ko inyanta ka kele ninginin kar la nginin karo ke ala dunga nin ala kila ye min fo musol lalungu buña to wala musol la buña koto katu kila nyima binala wato min na wuluta molu min kono muso sembo doya ta woto bakele muso la balwo wodin karato abe kela balafale koto nin maramu kele muso mara kele tamu ati bal ensenyim fono wotu mola muso mu itolia joran leti joran min ya lonko kele ka maraka bula ala sakado kono kenya min diyata e min benta fe wotu mola woto wo musolu hako mantare bulu hako min belorin keli balwo tamandi nyato hako mantare bulu hako min belorin keli duniya kuo ke kuo kuto eke toltale ye ke bari tolduga ke soto eke toltale ye mara ibuka mararo keno woto birin tumumin na kila nyima nata e wotaraje kila nyima dun ama fansun kusoto jannin alqur'ano be gila kan anin ala hormo nin ala bunyalo mu baramanke kila ti wato aman yelmandiri ke ame mira kadiya mu famu yelmandiro la karo la balunya la min be kerin katu wotumo la min mu kul yelmandila man soti amandi ama e folo al halu ma nyabo barata famu jato nata kedo kulati baluo kono ninga jibe musoye woto a kenya e mi yitandi wolo maman doya ke musola bartumo min na alqur'ano nata ji atakila nyima kan ay foroyandiro ke musolu la ay joya jondin joya bam musolu kan ay tema kundan kayandiro ke ni musola baluwo tamanyato anin alabato mumebeto woto alqur'ano ye musolla lungo bunyale sanji wuli kilin sanji kemenani sanji tan sabama fangola alqur'ano lota musolu dala ke chika ke tembendi kelu fe baluwo kono ke tembendi kelu fe ke tembendi kelu fe dino tamandi nyato faram fanso alqur'anu ma ke keni muso tema ala bato kenya to imume bele kan salawati lulo ibele kanje kafu la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ibele kanje ka sunkaro sun ibele kan jako fanan nin tumumin na alaba bola kela na fulo to aka hake min bondi ye aka wo hake sifa le bondi musola na fulo to ni tata maka tawafo hijo tumola keni musobe kanne sayo safani marwate ma keni musomu mebe kanne alwuquf bi arafa keni musomu mebe kanne المبيت بمزدلفة كتا مزدلفة كين مصوب مبي كان الإفاضة كمرون كتا
dinkrato dami ya lon ko molu ka ifada ke wala to kata min seke kata la bon kata wafo ke ala min seke kata bere fayola min seke ala to fin ko sifa mu me beti ay keni muso mu me be le kandi fisamante yaman tara kilimbulu kilinto woto alqur'anu nin dino de wali muso la lungo bunyale lungo minna ale kila nyima kina o kola anata murunka alqur'anu la ayolu kaytandi kila nyima la ko nyinkumu mimde abelorin ko musolu wol mu ko man kolleti ndalan sa foy hani ko manke wonyama anata aya bankeri nguluta ke jindimi ya lon ka mansula fasari jamala amansula lonna la miranginin kala ge amoyi ifam la kamala bang alako innal muslimin انت على كالتا مسلم كيلا والمسلمات انكالتا كو مسلم مسولو انكالتا نيامي مسلم كيلا كوتو كايتاندي الله كو مسلم كيلو ده اني مسلم مسولو اي بي كاندي جان مسلم كيلو اني مسلم مسولو دول بيجي مني alonko e kala fi baake kasuo bori kene kensen kono nyin kamma ka minin warandi molu kan isa foye ko ala folota minna wala waroy tandi wala na folota wala isa foye ko ala ma fo janko innal muslimati wal muslimin barimba fole ko nyimmo arabol la kamoleti nin fem fulabe larim foye folo kilinna andun kay tandira ko kilingol mumi be kanne kana harfu de sambana jamiya lon ko ka fay ko waaw ama foko innal muslimina fal muslimat nay fayo ke yemba folo woto o dolon folo ko la nyin bara la foko innal muslimina wal muslimat imumi be le kan nyindom mu keleti nyindom mu musoleti ifulole belorin wala na ka foko nyinni nyin ala fo nyinni nyin amanga ka foko nyinne folota nyinne fisamante ata nyinti bari man kilinne wala yatinna ka fo nyama kel ni musollo wata kon kalta ko muslime kelu ni muslime musolu muslime ya ke fan kolon ala min be belorin je belarin ke nyamin abelarin musoy wala nyama wal mu'minina wal mu'minat لمانيام كيلو أن لمانيام مسولو والقانتين والقانتات على نوملا كيلو أن على نوملا مسولو والصادقين والصادقات تونيا فولا كيلو نين تونيا فولا مسولو والصابرين والصابرات صبر لا كيلو أن صبر لا مسولو والخاشعين والخاشعات على نياسلنا كيلو أن على نياسلنا مسولو والمتصدقين والمتصدقات سدابولا كيلو أن سدابولا مسولو والصائمين والصائمات سنة كيلو أن سنة مسولو والحافظين فروجهم والحافظات كيلو منو كينياتو لتنكا أن مسول منو كينياتو لتنكا والذاكرين الله كثيرا على توفين كنا بالو كيلو كون والذاكرات يعني على توفين كنا بالو مسول كونو على كو اكلتا كون ينمو مبيدي اعد لهم مغفرة واجرا عظيما اي كفر بالي برندي ان جومي يالونكو ابي وراري وتو نيندين كراتو القران وكافون نالي اكافون باري مسولي اكافون بينكولي اكافون ديم مسولي اكافون نمسولي ko alnin kel mume be kanninte alala karola naam adolu natale ado dolu wol ko musol mu shaytanul lati wol mu ko musol mu shaytanul lati ale dada purga kel fitina abe ko ala fa jato mu keleti ay balwota ke balwolati woya tinna woto nim fendo nata mim manke keti mimbe ko muso woto wonata ka ke doya fenti walla mara fenti walla fenti mi ya lonko amambu nya soto balwo kono ko ke ya soto nyamin ala ko hani amanke woti bari nyimmu me bele kam
bal anata ñiñitandi hanbi alqur'an o ka kila ñima bambandi ko yela molu tara min kono wonta kuti de musolu nin kel mume bente alayay mume bele kan andi kan soto ila barolla ibe kan soto do la barola de ako lirrijali nasibun mimma iktasabu kelu niyo be kulo to famo jato e min kate e min kasbi e min kate bulole do ko minke e la bara nyimal minnuke niyo be tarle wala to kel la barol musul man ta jola wala na ko walin nisa'i nasibun mimma iktasabna musulu fanan niyo be kulo to famo min bara woto fas'alullaha min fadlihi alla fi samantaya le belarin almume be nyaato ala nyinin kala ala dani ayo fi samantaya dial woto nin ado doliye musolu cika doliye nin ado doliye musolu don nondi ye musolu doyandi wo ado la kolati bari ala la dino mam musu doya haniya tarakuna tamiya lon ko manki alqur'ano tile kila la haditho ya sambendi kila la bari wo kumo nyinning alqur'ano nyo wali musol la karola ala lon ko molle wo ko sembendi kila la barkila man wo kumo fo nin kuna ta haditho to walla kitabu koten kam musol jindi duma ka fo koy nin kelu fisamante yal be tema ala bato la karola nin nyin bin ale minno itandi jang i ko kila le afo ala fo ko hani aliye wola kila kan ka to kila ko ala koten woyatinna mumebele kan balwo nyin kono betema nimmi ya ketelam fisamanteti jawma nimmi ya ketelam mo jawti balwo sifa keno mumebela ni ajibe ala minnu kontija muslime kelu anim muslime musol ni atara kel ni musol dol ke dol biye kata muslimolti musol dol biye man sonka ke muslimolti wodo fisamante ya islamu la karola be kelle niya tara muso dol misilmeya ta ke dol man misilmeya woto fisamanteya islamu la karola abe wo musolle bar ni mume bele misilmeya ta woto i mume bele kan ibe bate ba kilingol kono gi kilingol be mume be mala seneya kilingol be mume be soto la je ni nata limane ya faranna karola wala bije ala nomo la karola wala bije wala yatinna ningal qur'an wala moy akor rijalu qawwamuna ala an-nisa kelu itolle be lorin yin kamma ka musolla kolu tilindi bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd yin kamma alay fi samanteyal parendi idoli e doluka ay fi samanteya min parendi keni musoya ma fo ngindin karato ko ngakele fi samanteya ndi musoti bal akonga fi samanteya min tante ala nga fi samanteya min ta dolla doluka wa bima anfaqu min amwalihim anikala nafulul bon ay kala nafulo min bondi nen nata ñindin kara fulo to nga jibe ke anim musobe ngilla akala na fulo bonni nyin kamma ka futu na fulo ke kamuso sambana naam nin ay woke woto alay fi samanteya min fo ala karola wo diro la karo wo na fulo bo la karola ke wota je wo muso min fi sam na fulo ditala alay fi samanteya le fanan di afananna wo fi samanteya wolo mu nyinke ya sambanan so min kono wo so tenk mo nyanda tarajele ala no mo nyanda tarajele ke to poto nyanda taraje dimba ya to poto nyanda taraje wo mu fi samanteya te ala min di wo mu so fanan wala nanina ta ayo laba to akabo ko fasalihatu qanitat nte ala la musbetolu nte ala no mala musolu wolu ka ke kelu no malatile kenya la ngeya mar minna alla ya maro kan ikake kel no malati woyatin ala ka fo yanko ala no mala kelu anin ala no mala musul kenya tara salata dimba ya lumara anata ala la silo tamandi je woto ala wo suo kono ala wo dimba ya maro kono akata ala no malati wo kata kayro lati ni atara muso fanan nata nomaro ke kadimba ya to boto ko ala ya mar nyamin wo kata kayro ikono nin kliya la do ko bula doron fi samante ya man tara mariye wo din karat to nya fola kel nin to nya fola muso ni atara dimba ya min be kafrinyo la dino la karola ke kata to nya fola ti muso kata fanya fola ti wo futu wo fam buka meno wo nyama nim musole dum fanan kata tonya folati ke kata fania folati wo futu wo fanan be kam meno wo nyama
andu niya tare fulo bele kata faniya folati woto koy kamin fodoron at-tuyuru ala ashkaliha taqa kunol mimu dam bankilinti walla kati do bije wol kana dingol min wulu dinkel walla dimmusolu nin dimmusu nyima balomu kila nyima ka foy wolto hakilotu suntu kunto nyola woto foy bele ke tonya fola tonya ken muso ina kanno alabatola ina kanno dimbaya to bototo sabar lalu anin kenu to anin musolu balwo famo jato mu mihnalati jarabirolom torolo miya lonko ase soto lawo balwo kono ni atara wo jarabo ni wo toro sabar tanwa kan woto falis sabirin inda Allah ajrun azim mol minno kada sabar lati jobale be wali alaya woto nin ke kada sabar lati muso manke sabar lati wo bali wala tenkun ka koleyale de bar nin muso fanan kada sabar lati ke manke sabar lati wo sifala kana al aks bil aks woto foy mulo iflo mu me bele ke sabar lati wala na alaka boko was sabirina was sabirat sabaro fanan kola ko iseke alanya silannat yakununa khashi'in aw yakunani khashi'an lillahi subhanahu wa ta'ala yeke alanya silannat ye fango maji alay ke kana fango cika ka tambindi muso kana fango kan cika ka tambindi ke kan bali mume bela khushu'u ani la khudu'u ay ke lillahi subhanahu wa ta'ala ila alanya silan ni la famaji yeke alay kela kam faylo ala nin ala nane kurjata musola kam faylo nin ala nane kurjata bar nin wala man kurja balwo kenya mu mebe nyama inyanta kala ala nya silan nalati itema musodu nyanta silal ba ka nya mura katara sirin bun kona manta do ko la ba ni atara musola hakko keta wolati anyanda sila bun dam male kono woto ngindin krato de alako والمتصدقين والمتصدقات سدا بولا كيلو اني سدا بولا مسو ibeka sada bondi fento fengo mi ya lon ko ite fengo jato be sula ren alale wote be kala katala tina fenso to ina sada bondi na de maro keno wo fengo bika soto no bungo kono katu banko buga kodi foro falin sano buga ji kabo santo baro le batin ne na fenso to no ina sada bondi na nyinya keno wala kotom nyinti wote be funti la letaay ke do kulati sada bondi no dame ako wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat ke sunna kelu nin sunna musul kasun ala tallahi ke famu seniyandi e jato seniyandi e niyo seniyandi e niyo kondi alay sumol ay fewo fel la jume mokan ke la karola ni musul la karola kili wo kili yake والحافظين فروجهم والحافظات أن من نكتة نياتو لتنكلاتي كي نياتو تنكا مسويا نياتو تنكا كي تكلا نوتلو ناتي مسويا كي ألبتولاتي جاتو لكارولا كي بكورياني مسو بسنياري ولا مسويا كمو كرومتي كي كمو سنوتي جاتو لكارولا nyindin krafulolu nin abankete la futuoti tala no ati betial no ati tenkonna no abe kolo ko niko dimba anin jiyo ye kafunyoma ye kedin krakile kebe seneyarin alaye aya ngaibo sutura fo afutu nyoye musobe jawiyarin shaytana ye aya ngaibo di momu mebe momo di ata salo la nyoyano wo fulolu titala no barninga yele mandi fanan musobe lorin alaye abe seneyarin set ke wobe dawo da kuluwo kulun ayta la kuda bulaje wo ke ni nyim so be ko sawni banko ititala no wala na alakom kelu minnu ke nyaato lutanka ani musol minnu ke nyaato lutanka nin nata boto ngana ala to fin kon wolo mu ala tarefe alla miro e tare kono ibe ku wo ku to yalon ko ala huwa raqib ala be konti bo kanje atele be jibe kanje ibe kuwo ku kele isa lonko inyanta fulola nin ala tolla ibe kuwo ku kona lonko ibe wo ku min kan adiyata kuyata ala ya kalamtale kubuga keno banko kan kubuga keno balwo kon fu ala taraji woto ni ta dunda kuwo ku ta lonko nin ala labiye ye ala miraje niya tare ibe kuwo min kono ite ke walle te muso ibe kuwo min kono ye ala miraje ite tapale kele ite duko mutala ite faniya fola ite tapale ku kele la kuwo ku to bawo yalon ko ala be feje
wote sek ala miralati ni ko ala fin ko jamange ga fo ka fo ida damala bari jato mumebe ila balwo mumebe tar lori man satallai ala ko nyimmin ni nyim musu sifal ni nyin ke sifalu a'adda lahu maghfiratan wa ajran azima ay kafar bale parendi wali anin jawmiya lon ko abe wararin bake woto mbin balu mbari musolu mbin kolu ndim musolu mbe mumebe kontonna mba fole ko alla ko kata nyabo kuti alla kilo duniya mumebe ya bunya aya tara misilme ya fanan aya bunya le jannim bi kasi sanji woli kelen sanji keme nan nim feye ko mala woto mbe gindan ala bulu fo ala se kayro sabatin dinye mbe gindan ala bulu fo ala salin notinde albe do kol minnu kan ke kan alla bankolu kan naam dole bige wolmu muslimi shaytanu allati ye islamu ye nyamin ani islamu kamin fo obe ko ko sangonin banko musote mararo kala no musote nyaton kaya kala no musote wole kafu ayatara niya tare be o fo kan ibika jibe roke alquran wala de e ka jibe roke arabo ladiyamu kotol le minnu safe wala arabo ladanken ya kol minnu be bul musola karola wala banko dolo kam bile nata follow han passeport fa muso kasotono wala banko dolo kam muso ma hako sudo tama famoye wala banko dolo kam muso man hako sudo ka kuwo kuleke wala kadiyamu ka bo muso nte fenti aya tara ni ngajibe duniya nyaba la min belorin banku balu jamani musole be je mararin hani be bimin kono banku balu england be bimin kono musole ba mararin banku balu minni anon ko be duniya kono ni nata hanim fawna karola liberia musole tarnu nyaton kayala je e day tata dawa de be musole tarala jele andi be la do kol ke kam ta karam bongol to ta marcel kono ta kun koluto ta dawoda ibe musole tarala ila lo labiye musolu balwo haqiqato nyame manke ko man koti hanim fama ya bar dinati o dolu nata woliye ke ko man ko leti dino to ala dum meke ko man ko moti ko man koti bal bar ala de sawa bainahum o bainahunna o bainar rijal ay tema kunna ay kanyen nyoya ke kelu nim musolu tema dino sambanya tole alo marin alaman nal mu mebe ma bela fu jari bi nyolunga la mba fala musolu ko nyabo kuti على بركة باكال بعد ما سيدي علي جاني والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.